Que'vs vam léger un poèma escrivut l'an passat dab la soa revirada en francés. Diluns de Pascas, la horrèra sepelida en las soas aviadas sosterrenas que vomida a las bocas deu hialat tà desaparéisher a las soas cuentas. Que vam deishar parlar adara la French Google Traduction en occitan. Diluns de Pascas, la horrèra sepelida hens las soas aviadas sosterrenas, que vomida las bocas deu hialat tà desaparéisher a las soas cuentas.